Iyo manunggu lah dari tadi, ambo di siko, tapi bajanji di siko. Sangkuik di situ sabanta. Ah, cuma, Kak. Baa kini ko, lesu sae nampak e. Baa lai, Da. Pusiang kapalo ko. Aju nan bapusiang, andai. Sakik kapalo ko. Kini ko dipadian se bantuak aia mangalia tu ikonyo. Ndak amuah doh, Da. Tapi iyo lo ya, kalau turuikan tu aia mangalia, sarok inyo sinan. Ah, inyo caronyo. Paniang awak kapalo, paniang bo kini ko, Da. Mandanga desas-desus di kampuang awak ko, ah. A namo tu, Da. Apo? LGBT. LGBT? Ah, tu ah. Eh, itu ndak urusan awak tu, biaso. Itu urusan manggadang-gadang nan atas. Tadanga, Da, tacaliak. Tapi, ko manuruik info tilik sandi apo, eh? Istilah informan mah, tu info tilik sandi tu baso Minang. Ah, iko ko kesalahan dari urang tukang survei ko mah. Ah, baa kok itu kecek Uda? Kok tahu lo Uda mah? Indak, kapatang ko Uda ambo tahu pulo. Waktu itu tetangga ambo disurvei. Nyo survei ka rumah, pagi-pagi, tantu iyo alun ado urang di rumah, nan tingga anak se sorang lai nyo. Ah, iyo. Ah, nan amak e lah pai ka sawah. Ah, ditanyo dek tukang survei ko. Kama amak? Amak ka sawah. Apak wak gai, kakak wak gai, abang wak gai. Alah bagai-bagai. Ah, tantu iyo nyo kecekan gai se di rumah tu. Mantu. Ah, jadi sainggo survei ketingkatannyo tinggi, paliang tinggi gai di siko. Itu mangko e. Oh, ambo yang ndak. Itu kesalahan survei, kesalahan survei tu. Jadi, indak ado sabananyo, siko ko aman. Oh, lai aman tu, Da. Ma nan padusi, padusi, ma nan kalaki, kalaki juo je. Awak tu ndak tahu nak, Da, nak. Alah pusiang lo kapalo mamikia nah. Indak usah nan kini ko, di kampuang awak. Dijagai se anak wak surang-surang. Tu apak e bagai. Apak paralu jago tu. Tantu iyo. Apak satu, Da, ya. Iyo. Ndek. Untuang lah Uda kamari dah jaleh dah. Ha, itu mangko, jadi indak paralu wak pusiang-pusiang. Indak paralu wak pusiang, nan kini ko wak jalan se gitu. Wak. Iyo baa lo nyo awak. Ha. Iyo. Ka pasa bagai, ka ladang gai, alah gai.